Hatüowa All India Radio Kohima, hipak ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan pha tamnang Songmat Wangnao. Üwangne ükengnyulan jaiye tamnang. India 100 crore COVID-19 vaccine keppe oke sho ngohnang. Union Health Minister Mansukh Mandaviya 100 crore COVID-19 vaccine keppu India ya-e okpu molak jingne hem üne film epe tam. Üne Nagaland Police-e Commemoration Day ya-e ngoh police personnel-e phanne pha lingpu taiye taowe. Ngaolan khoi-e jai tamnang. India nationwide vaccination drive phang me 100 crore doses COVID vaccine keppe tamme ngohnang. President Ram Nath Kovind ipu-a kameke milestone ya-e linge oke ngohnang. COVID vaccination kamek me 100 crore doses keppe tamme shopu phei. Vice President M Venkaiah Naidu-a lanshipu frontline healthcare workers, scientists, vaccine linge ngaipulan central üne state sorkari iman phanne pha toingang lingpu tüopa okpu te yi üno ne mongmeipu iye tam. Prime Minister Narendra Modi-e India te vaccine keppu 100 crore kaipu jingne mongmeipu iye tam. Pajaiye doctors, nurses üne tüopa ya-e oklak jingne lingpulante minyong pha tam. Tweet me Modi ipu-a India 100 crore vaccine keppe okpu history pungao lingyangki. Pajai ipu-a kamek me Indian science enterprise üne 130 crore Indians lan yaha me jane shepesapu-e okpu nge ngohnang she i. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-e 100 crore vaccine keppe okpu jingne lanshipu te yi üno ne mongmeipu iye tam. Tweet me Rio-e ipu-a India jingne tüopa ota mongmeilak hipak she i. Chief Minister-e ünyu lanshipu health workers phanne pha toilingpu üne tüopa milestone ya-e oklak jingne toingange lingpulante minyong pha mongmeipu i tam. Union Health Minister Mansukh Mandaviya menyih India 100 crore COVID-19 vaccine doses keppe okpu te molak jingne hem launch ne menge epe tam. Mandaviya ünyu Red Fort New Delhi me audio visual film epe tamyangki. Nagaland jat phei jamshe Police Commemoration Day menyih ya duty lingpu hipak me police personnel lan phanne pha lingpu taiye taowe. 377 police netan üne sheko kamek lanshipu mupu phei jamshe 14 COVID warriors Nagaland Police-o teningpu wangpeng duty lingwante iman üyin ma-e lipulante wangshimhaowe ishipu phei jupeng Senate Nagaland Police New Police Reserve Phisama Kohima me pha tam. Deputy Chief Minister Y Patton police lan-e lingpu toishao te jaki-e shinge yahlak jingne nyik, hangjingne Armed Forces lan-e mongyongpu üne yoi nyi ja phan pha lingpu-o shinne ngohnang. Pajai ipu-a Armed Forces-e jat te defend ne menge tinnang, aope police lan-e temante paowe tüke tinne tamnang. Tüopa iye tamme Nagaland Police-e iman role meiye linge haonang she i tam. Patton-e ipu-a Nagaland Police conventional ngaokhüm üne ngaokeng kaiye yaphan ya-e ngohnang üne public health messengers üne service pha tampulan-e role üla ya-e lingnang. Pajai i tampu-a sorkari toilinge ngohnang Police Personnel of Narcotic Check Post Khuzama me o-owe state me suna, chandi, gold lowe peipu ngin me 22.78 crore rupees shangpu tüke pho yahpu te awards üne recognition pha tamlak jingne. State mepu 14 police personnel COVID-19-e lipu mepu wok noksalante jampu ngin lakh 10 rupees state sorkari mepu taoyangki. Aope topu noksa tat te state te ex gratia yeshonpa pha tamlak jingne toi meme lingnang. Cabinet-e dearness allowance DA installment paowe central sorkari employees te üne dearness relief pensioners te pha tamlak jingne monge approve ne meng. Information and Broadcasting Minister Anurag Thakur ipu-a Central Sorkari employees jingne DA lüm percent pawe yonge üne tam taphei me tat mepu tapan phei me 1 percent te. Thakur ipu-a additional installment-a teningpu wangpeng July tarik 1 me wange pha tamlak. Speaker Nagaland Legislative Assembly Sharingain Longkumer-e menyih ülanne lipu member S Keoshu Yimchunger, tijapan phei me tat Shamator, Chessore Assembly Constituency mepu te menyih office phanne pha jinge jappu pha tam, i jing office chamber, Assembly Secretariat Kohima me. HIV üne syphilis tak ngohpu nyuyong mepu yoi hate paha shepu tine oklak ngaolan. Naoshe me ngohpu üwangpa lekeng lüm mong me HIV üne syphilis tak jingne test ne menglak. HIV pheipu naoshe me ngohpu shekowe yoi hate HIV üne syphilis tak paha shepu mepu tine oklak. Nang treatment yahpu-a nang hate tüo tak-e saha shepu me yane oklak. State mepu sokali tawai nok lili me üme yeyahpe HIV te test ne mengpu oklak. Hatüo ngaolan-a Nagaland State AIDS Control Society mepu ngohnang. Teman-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa jaiye tamnang. Üne numan-e hatüo ngaolan AIR News Kohima YouTube channel mo jaipu oklak. State Council of Educational Research üne Training, SCERT, Nagaland-e itampu-a Nagaland Heritage Studies Series, MIL, classes ja mepu tat üne Nagaland Heritage Studies Series English version me classes nga mepu tat textbook lanshipu private schools academic session wang 2022 jingne sake jamlak iye tam. Tüo jingne SCERT-e Nagaland Heritage Studies textbook yahlak jingne mongpu private schools te yoppe tong school te wongpong ne mengpu shinne SCERT Nagaland te October tapan shao te iye tamlak jingne yeji kema-a hatüo me phapu phone numbers 2115279672/814351 te menge ngaopu oklak. District Level Implementation Committee unorganized workers mobilize ne menglak üne yoi district me registration drive tüokihpu workers lan e-Shram portal me enroll ne menglak jingne meeting DC Conference Hall Kohima me yahyangki. Additional Secretary Labour üne Employment Anthony Ngullie itampu-a aoyinne jeyahpoi unrecognized sector me toilinge ngohpulan üne nyupu wangpeng 16 mepu tija 39 nyipa mepulan e-Shram portal me registered ne mengpu oklak. Deputy Commissioner Kohima Gregory Dejavile ipu-a Ministry of Labour e-Shram portal linge tam unrecognized workers lan jing national database ya-a linge ngailak jingne. For optimum realization of employability üne extend benefits of Social Security Scheme Assistant Labour Commissioner Vicky Loto Naki ipu-a registered ne meng phei me workers lan-e accidental insurance lakh 2 taolak Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana phang me she itam. Nagaland me menyih COVID positive cases üla 11 tao, taowe pongsaiye COVID cases 51167 ngohnang. Ünyo tak kesapu mepu kahta 15 meiye yeyangki. Sha-a te ngoipu mong me 29,717 kahtalan tak sapu mepu mei ye ngohnang. Aope ja lipu ngaolan taopu phei, lipu pongsaiye 662. State me sha active cases 250 ngohnang. Chief Secretary J Alam ipu-a State Level War Room on COVID-19 Nagaland, State Disaster Management Authority, Nagaland Civil Secretariat nyoijing me toi linglak ngaolan pawe manphapu te ngoiye. Lanshipu toi State Level War Room me handle ne mengpu data saye jimpu yoiyoi authorities te reports jimme tampu üne yoiyoi district task forces phei shinne COVID-19 juwan state mepu te tokkelaiye lingpu yelakpe Nagaland State Disaster Management Authority-e leilak she pajeye pawe itam. Nyih nyih intensive crash course live sound management jeng me Department of Information and Public Relation, DIPR-e menyih yah-a wang Conference Hall DIPR me Director DIPR Z Tokese Sema trainees lante henge ngaowe tam, toi ngange linglak üne toi lingpu nyoi me wangyang wangyi ümei phei shinne linglak jingne itam. Pajeye ünyu ipu-a skills üla shinge yahlak jingne nyi ja mong ha-a tailak üne iman toishao meiye linglak üne iman toishao ne yah-a linglak. Resource Person Director Phito, Music and Film Academy Dimapur, Khasito Kipa, basic jeng me class, live sound jeng me tan kewane ngaowe tam, üne system configurations of live sound, external analog processors, üne system of corrections üne configurations jeng me ngaowe tamyangki. Üne India COVID-19 te wai-e khoja crore kahta te vaccine keplak jingne ngangpu yah-a okpu phei All India Radio lanshipu kahtalan, doctors, nurses üne ülaolan taopa okke linge tampulan te mongmeipu iye tam. Kameke taopa yah-a okpoi, okyahpoi, teman-e jaipalan te COVID phei hokke yongpu-a manshope ngohnang, tüokhei kantinge ngohlak jingne inang. Teman ngaolan jaipulan aoyin vaccine man keppe ngohyahpei, yeshonpe keplak jingne yoppe tongnang, üne ülaolan te-o vaccine keplak jingne jamme tamlak. Mo hipak me yaphan lüm te woiye linglak, julom yahlak, feet wok üpa tei jaiye ngohlak, yak üne shita jawe anglak. COVID phei shinpu ngaolan pawe shinglak jingne National Helpline Numbers 112398146 üne 1075 üne State Helpline Number 8113451119 ngohnang. Ngaolan shaoshan me ükengnyulan ja me phayinang. India COVID-19 vaccine khoja crore kepe oksho ngohnang. Union Health Minister Mansukh Mandaviya COVID-19 vaccine khoja crore keppu India yah-a okpu molak jingne hem üne film epe tam. Üne Nagaland Police Commemoration Day yah-a ngoh police personnel phanne pha lingpu taitaowe tenapu ngaolan sa.